Neukheun lé Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih, neunakal haba nyoe dari Al-Majalisi rahmatullah alaih. Nyang arti jih, na saboh riwayat datang troh bak kamoe nyang bahwa Nabi Allah Isa alaihi salam menyatakan bagi ulama nyang jahat, ulama su', nyang masyghul gobnyan ngon mengumpulkan harta. Kiban neukheun lé Nabi Isa, "Hai ulama nyang jahat, padahal kamu puasa dan kamu sembahyang dan kamu memberi sedekah." Ya. Hana ka tatem peubuet lagée neuyue lé Allah. Nyang tapeugah bak gob hana tabeuramal. Nyang lé ulama su' nyoe geupeugah bak gob nyang hana geuamal keudroe. Deungon peurkataan dan angan-angan gata, hai ulama su'. Lé ulama su' nyoe seulalu meuikot hawa nafsu. Jadi ulama su', ulama nyang galak meunikmat-nikmat deungon harta dan galak keumeugahan dunia. Nyan. Hana sisuai haba deungon buet. Nyan kheun Nabi Isa geuyue tobat, han jeuet meunan. Tapeugah keu gob nyang lahé mantong, seudangkan nyang tinggai keunoe nyang jeuet keu najis bak batin. Nyan. Jadi, nyang lahé peugah bak gob keu lagée nyan nyang na lam até. Karena teulampau cukup gaséh keu dunia. Nyan. Jadi, lé teucela bak Nabiullah Isa keu ulama su' nyang galak beumeugah-meugah deungon harta dan meuikot hawa nafsu. Nyan. Hai meunyoe tapeugah keu hana harta, Nabiullah Sulaiman teulampau le harta droeneuh nyan. Tapi hana teucela droeneuh nyan. Karena watée neupajoh makanan dan nyang meunan cit neuheuet neuhadirkan ureuëng-ureuëng fakir dan ulama-ulama. Jadi, di ulama su' ka meunan ikot hawa nafsu, kadang-kadang nyan keuh disinan keuh. Nyan. Karena ulama nyoe na dua. Na ulama sigét-gét haba na neupeugah Nabi, neupeugah lé Allah, sigét-gét makhluk Allah ureuëng alim. Nyang na peutimang beulagée nyang alim. Sigét-gét ulama, ureuëng alim nyang na peutimang lagée nyang alim. Sibrôk-brôk makhluk Allah soe? Ureuëng alim, hana blah deh nyang brôk. Siabéh brôk makhluk Allah Taala ureuëng alim. Nyang hana peutimang lagée malém. Nyan. Takalon teuk program keureuja ureuëng alim pakiban. Nyan. Jadi, keureuja Rasulullah na program. Kiban program keureuja Rasulullah, Allah Taala geupeurôn surat Kahfi. Neuceurita perihal Zulkarnaini. Kiban nyang that Zulkarnaini, "Yas'alunaka 'an Dzil Qarnaini." "Yas'alunaka ya Dzal Qarnaini, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsidu fil ard." Ya, raja dunia peuet. Dua kafir, dua Islam. Zulkarnaini dan Nabiullah Sulaiman nyang Islam, nyang kafir Namrud ngon Bukhtanasar. Kiban neuceurita lé Allah Zulkarnaini, "Ya Zulkarnaini, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsidu fil ard." Hai Zulkarnaini, lé Ya'juj wa Ma'juj jipeubuet paset keupada ateueh muka bumoe nyan. Ék na di droeneuh neubenteng antara kamoe ngon Ya'juj wa Ma'juj? Insya Allah na. Meunyoe ka na, padub ongkos jih? Geuseuôt Zulkarnain, malée lôn ngon Allah lôn lakée ongkos. Karena Allah Taala geubri keu lôn peungalaman dan ileumé nyang luar biasa hana bak ureuëng laén, malée lôn lôn lakée ongkos bak droeneuh. Meunyoe jeuet neutulông lôn. Kiban keuh tulông? Neuba keu lôn beusoe, teumaga, dan neupatéh peue nyang lôn peurintah ngon tagun beusoe, tapeugah pupuk, meunoe nyan, segala-gala patéh. Jadi, geulakée ongkoh nyan jawaban. Sehingga di ureuëng nanggroe taat mandum. Ya. Jadi, ijid Rasulullah, kiban kerja, program kerja Rasulullah, neupeudeuh Zulkarnaini na cok ongkos. Hana, ijid nyoe keuh kerja Rasulullah, hana cok ongkos. Neupeugah teuk lam ayat Allah Taala nyang neupeucaya ulama, "Wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuh. Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama." Sebahagian binatang manusia dan binatang ternak dan dabbah-dabbah di ateueh bumoe nyang berbeda-beda. Meulaén-laén beuntuk, meulaén warna, meulaén bahasa, meulaén segala-gala. "Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama." Hanya saja nyang na biet-biet takot keu Allah nibak hamba-hamba Allah, ulama. Ya, jadi adat hasad berarti nyang na nyang kepercayaan bak Allah, nyang biet-biet nyang na keutakot keu Allah, ulama. Meunan cit al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyoe waris para nabi-nabi. Nyan. Jadi ulama nyang teuh beurulama nyang waris nabi, nyang program lagée nabi. Nabi geuba agama na geucok ongkos. Meunyoe meunan, nyan keuh nyang ban berbeda ulama Aceh. Geubaca Quran jeuet, geuamal pih jeuet, na geucok ongkoh, na pajoh gaji. Nyan. Jadi, nyang geucela Nabi Musa, nyang seubalik jih. Boh jinoe Abu Kuta, nyan duek lé harta, peue Abu Kuta jak mita harta, peue harta jimita Abu Kuta. Harta mita Abu kan. Na watée na kantô Abu teumpat peusapat-peusapat nyan. Geutanyoe biuk harta na kantô na numpue. Di Abu na. Hana. Na harta bak Abu lagée hana. Berarti nyan hana jiplueng dari waris Nabi. Uroe malam na buet hana nyang saboh buet nyang keu usaha. Takalon tu pih meunan, dak. Ya. Dawalid Samalanga, keunan cit. Jadi, Abu geutanyoe uroe jih nyan inoe. Peue uroe Abu nan jak meukat, peue uroe Abu jak kontrol masalah harta. Oh, nan jak kontrol, urusan geutanyoe cit. Keuneuk buet ngon buet droe, keuneuk jak kontrol, jak mita keu ekonomi kon. Ya, jadi, meunyoe meunan, nyan ulama nyan nyang waris para nabi-nabi. Meunyoe meunan, nyang teucela ulama su' nyang neupeugah lé Nabi dan nyang neupeugah Nabi Isa, nyang seubalik jih. Hai Nabiullah Sulaiman cukup kaya droe nyan. Nabi Yusuf droe kaya. Nabiullah Ibrahim, 12.000 asèe tukang ba, tukang jaga kaméng. Dumna le kaméng, asèe 12.000, bak takue asèe nyan. Meuh lam takue-takue. Ék nyoe hana kaya na. Meunyoe meunan, Nabi Isa neugeucela keu ulama su'. Ya. Ya. Jadi, meunyoe meunan, tapeugah ulama geutanyoe nanggroe Aceh, nyoe pusaka bak Rasulullah mantong. Bu Takalam, Bu Krueng Kali, Abu Yala, Bu Haji, Abu Samalanga, Abu Tanoh Mirah, nyan ureueng-ureueng nyan tu. Ya, hana isé dari garéh geunaréh Nabi mantong. Jadi, enteng baca Quran, jeuet nama lagèe kheun Quran. Rasulullah hana congkoh. Ya, jadi mudah-mudahan, nyang geucela Nabi Isa, ulama su'. Toh di antara laén, Iblis laknatillah, cukup le ilmu jih. Nyang cukup le geubri nikmat lé Allah. Tapi akhé jih, até kuto dengki. Jeuet keu Nabi Isa, bèk peugah mantong, até peugleh, até peugöt, até. Ya. Meunyoe meunan binasa Iblis peue sabab? Brôk até, dengki keu Nabi Adam, dengki keu tanyoe manusia. Ya. Jeuet neupaih Nabi, dalam tuboh geutanyoe na seugumpal darah. Bila darah nyan göt, turut göt ban saboh tuboh. Bila darah nyan brôk, turut brôk ban saboh tuboh. Peue ata darah nyan? Até. Ya, até. Jeuet geuyue meurunoe bak geutanyoe, ileumèe nyang fardu ain lhèe macam. Pertama, ilmu tauhid. Kedua, ilmu fiqah. Nyang keulhèe, ilmu tasawuf. Ya. Mengenai masalah harta. Ya. Lalu para nabi melebihi harta yang kita. Cuman, nyoe bak tanyoe, meskipun hana melebihi, mungkin sekedar. Akan tetapi na ingat lôn na saboh hadis Rasulullah, "Halaluha hisabun, wa haramuha iqabun." Jadi, yang maksud dari hadisnya, kiban cara itu yang taperoleh yang hareuem, bèk tanyoe. Meunyoe nyang hareuem ka geuhisab atau geuhikam atau geuhuköm, nyan ka benar. Tapi nyoe nyang hareuem kiban cara. Bèk rot lé, bèk geuhisab. Contoh jih geutanyoe kalon Nabi Yusuf, droeneuh ureueng kaya. Nabiullah Ibrahim pih meunan ureueng kaya. Geukheun malaikat di langèt, "Peue han kaya jeuet ibadat Ibrahim, harta le that." Han kon, kheun Allah Taala kon. Han patéh jijak tes. Toh teuk Jibril. Jeuet neumeuseudeukah keu lôn saboh kaméng. Phon saboh kaméng, ci kheun saboh zikir, tasbih. Geucok seupeureutée harta laju. Nyang ci kheun sigoe teuk. Geujok dua peureutée harta laju. Ci kheun sigoe teuk. Geujok abéh. Meugeuklik teuk Jibril. Hai, gobnyan tugaih buet wahyu, nyan meutajak geumeubeue. Payah ulôn malaikat. Itang malaikat pih hana lôn tông lé. Bah geuklik. Nyoe kana kiban harta le bak gobnyan. Lagèe hana kan? Ai geubi abéh. Keu nyan lagèe hana, hana meukimat. Até ngon harta, na ngon hana, nyang lagèe peugah bak Abu Kuta, na watèe nyang trok keu jih sidroe harta? Hana. Nyang keuh kheun pusaka bak Nabi. Nabi le harta lagèe hana. Keukayaan Nabi Yusuf. Watèe khueng 7 thôn, ubena Nabi Yusuf awai ka lheueh jeuet keu lamiet droeneuh nyan. Tapi watèe khueng 7 thôn, ubena ureueng Mesir jeuet keu lamiet Yusuf mandum. Na le harta. Abéh khueng 7 thôn, geupeumeurdeka mandum, geujok pulang harta mandum ubena. Item lagèe nyoe sang dam jeuet geutanyoe keu ureueng, keu Nabi Yusuf sang ubena lam nanggroe Mesir, geutanyoe inoe mantong. Nyang glah-glah kan? Jadi, nyan ban maksud jejak-jejak. Le harta ureueng nyan lagèe hana. Maksud jih, hana lalè ngon harta. Lagèe tapeugah, Abu Kuta le harta. Tapi peue harta, harta seutôt Abu, peue Abu jak seutôt harta. Kan beda ngon geutanyoe laén. Jadi, nyan keuh meunyoe meunan, dak le harta hana jiseuk dari geunaréh nyang agama. Ya, meunan cit geutanyoe, rot kada droe teuh, rot hai. Nyan kucit lagèe nyoe, mungkin ukeue nyang geubaca, tabaca lom teuk. Karena lidah nyang göt ladôm, até dengki. Lidah nyang göt, bak até ria, teukabur, dengki, meusapat, nyang kata nyan. Nyang keuh nyang inan beda-beda. Ha, jeuet beda, tapeugah bunoe Nabi Yusuf, nyan ban. Cerita Zulkarnaini nyang tapeugah keu ulama droe teuh ilèe. Nyang pusaka bak Rasulullah. Ulama Aceh kon cicém. Nyang ladôm cicém. Cicém tapeugah. Cara-cara umat Islam, wajéb seumayang, wajéb puasa. Na seumayang cicém nyan. Na puasa cicém. Nyang keuh nyan ulama su. Ulama Aceh kon cicém, lheueh geubaca ayat Quran, geukalon hadis, nyoe jejak-jejak Rasulullah. Kon ulama su tadi. Itu inan jawaban, kon cicém. Cicém na teupuot, na ipeugah na ipuot. Teupeugah na ipeubuet. Na peugah mantong. Meunyoe meunan, di geutanyoe meunan cit, sehingga taikot ulama, taikot jejak-jejak Nabi, hana geutham meunyoe meunan le nyang geutham, nyoe keuh kuto jih tanyoe. Meulalè-lalè ngon nikmat harta sehingga tuwö ibadah. Jeuet program kitab nyoe beutateupeue, dalam tuboh tanyoe na sigumpal darah. Bila darah nyan göt, turot göt ban saboh tuboh. Bila darah nyan brôk, turot göt, bila darah nyan brôk, turot brôk ban saboh tuboh. Peue darah nyan? Até. Até. Kan biasa geutanyoe. Ulama takalon jejak ulama, enteuk geuyue peugah meugöt-göt ngon keuluwarga, meugöt-göt ngon syara. Keudroe geuh nyang meunan geubuet. Nyan jejak Rasulullah. Ladôm kon, bak babah meugöt-göt, gobnyan geumeungkap. Ya, jadi menyalahi babah ngon até. Ya. Takalon teuk Saidina Hasan. Watèe trok na, watèe keuneuk abéh umu droeneuh nyan, keuneuk racôn. Geutanyong lé Saidina Husein, "Bang, soe droeneuh racôn droeneuh, Bang?" "Dik, syurga Allah cukup tinggi keuneuk bri keu lôn. Bèk gata, Dik, sebagai peuhamba lôn, bèk gata, Dik, gata menghambat, lôn teuh meupakèk nyoe syurga nyang geudeh nyang kôb le." Nyang neupeugah geutanyong fakta lé Saidina Husein, geuneuk cok beunalah kan. Han geubri fakta soe, han geubri cok balah. Nyan lagak até ureueng. Na gét até. Nyan gét até nyan meunan, nyan keuh sifeuet-sifeuet nyan, ék taikuti, berarti nyan jeujak keuneubah Rasulullah, keuneubah sahabat. Saidina Hasan watée Khulafaur Rasyidin masa 30 thon. 24 droe ureueng nyan 29 thon 6 buleuen. 6 buleuen neumat teuk lé Saidina Hasan. Berarti trok 6 buleuen ka treb Khulafaur Rasyidin. Ka abéh masa. Lé Saidina Hasan meunyoe meunan han neucok lé leupah 30 thon, padahai cit lam nyan. Karena neukeuteukeuleuen suasana ureueng Muslim kiban cara beujroh. Dan droeneuh nyan jeuet neuseurah jabatan nyan keu Saidina Muawiyah. Meunyoe geutanyoe teutem peuleueh. Nyoe lillahi ta'ala, hana, walau jeuet hana lé lam jabatan droeneuh nyan. Demi nyang masa nyoe Khulafaur Rasyidin, nyan demi mangat damé umat Islam. Na gét até. Nyan. Saidina Ali ngon Saidina Utsman. Watée peuék calon, rot masyarakat sadub-sadub. Leuet leunta leubeh keu Saidina Utsman lé sidroe, peuduek meunan keu lipé that-that. Soe bai'ah phon Saidina Utsman? Saidina Ali. Teutem geutanyoe kan nyan? Mangat teukalon, meunyoe meunan keuh nyang meunan, boh harta, boh pergaulan, nyan geukheun nyoe ulama nyan, ulama jeuet keu penganut bagi geutanyoe, jeuet keu ikutan bagi geutanyoe. Nyan, kon bak babah mantong, trok bak até. Nyan. Jadi, lagée jameun buet tangoh inoe meunan. Nyan. Ya. Mungkin para rasul, ya, para ulama sufi, para ulama-ulama, mungkin ka sesuai dengan yang dalam ikat hati di dalam usaha. Dan ni geutanyoe di baroh nyan na jeuet lhée boh iéleumé tabeuet nyoe lagée nyoe ngon tabeuet bacut-bacut tarah dot. Kan? Keunan ngon tabeuet nyoe kan terarah, terarah jiôh. Berbeda ngon ureuëng hana beuet. Ya. Jiôh beda ngon ureuëng hana beuet, salah. Nyang keuh geutanyoe tatem akui droe teuh na salah. Nyang keuh nyan tanda ka beureuséh. Takui na salah. Allah Taala meunyoe takui na salah, ngon nyan geupeumeuáh geutanyoe. Geutanyoe lheueh tarah droe bacut-bacut nyang hai takui na salah teuh bak Allah. Menyerah diri kepada Allah na salah dan droe tarah nyang keuh nyang göt. Kan meurut tahap, meurut nyan kan. Jadi ngon nyoe keuh jeuet faedah wajéb beuet beulhée boh iéleumé. Lhée boh iéleumé, walaupun kitab nyoe kan meuraba balhée adak, walaupun takheun kitab nyoe balhée macam na tajam, meubeu nyampu lé ureuëng nyang teumbeuet. Ya, jadi ngon nyan terarah. Karena terarah ngon fiqah mantong-mantong. Tatu'oh seumayang, ha, tatu'oh puasa. Tapi jeuet han tatem. Nyan ulama su' leubeh jeuet jih. Leubeh jeuet geuh. Tuhfah jeuet keu bahasa Arab lancar dumpeue. Tanyong bahasa Arab ulama Aceh jeuet, di ngon woe di Aceh, apa dok jeuet. Tapi, lheueh na seumayang tabeuet bah seumayang, jeuet hana taseumayang. Tateupeue buah keureuna nyiap buet meujawi tateupeue, tapi han ék taikuti. Teuga hawa nafsu, ujeut nyoe keuh ngon kitab nyoe. Peugah tujuan. Ban tapeugah tujuan, wah memang sekaligus han ék taba, tapi geutanyoe ka terarah, terarah. Nyan ka terarah droe. Dan tateupat ngon han ék takui na salah deungon Allah. Nyan hikmah. Nyan. Watée geutanyoe ka tateupeue na salah, dia tabeuet nyang han trok takui na salah. Jih ulama su' han geukui na salah. Nyang keu nyan hinan. Nyan, meusti gét tapeugah bak seumayang tueng uduk, dumpeue cukup. Tapi hana teupeue, peue faedah. Meunyoe taseumayang, peue faedah. Hana seumayang, peue faedah. Dengki teuka, peue bayar ganjaran. Hana dengki, peue laba. Jadi, nyoe keuh jeuet lheueh na fiqah, bumpuan nyan, nyan keuh geukheun seulamat teuk geutanyoe. Memang sigoe-goe saék, tapi na reuncana ngon faedah tabeuet jiôh that-that beda ngon ureueng hana beuet. Lheueh tabeuet tatupat droe teuh salah lom, takui na salah. Tapi nyan keuh geutanyoe ingin terarah, ya. Ya, ka that nyan ka alhamdulillah. Nyang susah awaknyan, nyang ulama su, nyang duek ka geubuet salah, han geuakui na salah. Demi mangat meuteumé jabatan, murtad pih jeuet. Ya. Jikafé pih lé jeuet. Nyang ka meunan bak taikot hawa nafsu. Jadi, ya, Bu, semua pun ya, ulama su nyan hana. Ya? Kan hana ya, Aceh yang pernah masuk. Ya. Presentasi di Ibu. Kan hana nyang hana, nyang hinoe, luwa. Luwa, cuma ulama Aceh dit tapeugah. Le ulama Aceh memang nyang dit, nyang rasai na geupeubuet droe, dit laju. Keucuali hana geupeubuet droe. Ya. Walaupun kon ulama, ka agen keucit, bukan nyerta geutanyoe kon ureueng agen, agen ulama, kon ulama. Tapi, meunurot di bawah nyan, ya. Ya. Ya, ya. Ya. Preman mudah that, nyan mantong buet that. Nyang tanyoe cit ka saboh nyan, peue Kristen, peue Islam, peue kafé. Tai keumari. Nyan ka leubeh aneh nyang tai teulonton. Bèk peugah nan ureueng nyan, nan mantong ka jih. Memang nyang di Aceh nyan dit. Ha, walaupun nan geutanyoe takui agen ulama, kon ulama, tapi mantong tena ingin mengarah diri, kan? Ingin nyang ulama Aceh meunan. Ha, dit, ya, jih. Tapi ngon ulama nyang kon di Aceh, leubeh peue Islam nyan peue kafé bak nari, bak atau bak buet. Ya. Tapi bèk peugah sagai, bak lôn bèk peugah ureueng, bèk peugah jih, bèk teuntang geutanyoe, cigok kan. Nyoe ilmu kan keu ureueng dah, Pak. Pandangan. Ya, lam pandangan. Ya. Nyoe keuh, peue nyang meunan? Nyoe, nyoe. Dalam Al-Quran, Abu, teuingat lôn, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Yang menjadi sasaran kita, mukhlis nyoe. Kiban pandangan. Meunurot persoalan antara kita dengan ibadat. Karena inan tegas oleh Allah, yang sembah droe tanpa na sangkut paut dengan apa-apa. Tulus ikhlas. Ya. Yang kehendaki lagi, Pak. Wa'budullaha hatta ta'tiyanal yaqin. Nabi Allah. Taseumbah hingga Allah sehingga beuteuka dengan yakin. Takalon teuk ikhlas, nah. Jejak sahabat, jejak Rasulullah. Rasulullah tujoh boh goe nyan, peudeueng nyan cang, tapi jeuet mantong jeuet neupeumeu'ah. Ya, nyang kheun ikhlas. Ya. Rasulullah neuéh lam, teungoh neuéh hasé ngon ureueng laén. Ijak bak nyoe, nyan bak takue jipeugah lé Yahudi, "Hai Muhammad, kabi jan nyan keu kèe, ka na lôn laén." Ya, cok boleh neukhem Rasulullah, beungèh ureueng sahabat, bèk ijak na nyang ibloe lôn nyoe lagèe jipeugah na sulet, na soe laén. Meunyoe geutanyoe kan, nyan ka seupôt buat laju. Lheueh nyan, Saidina Umar di masa droeneuh nyan Khulafaur Rasyidin, bajée 24 seulampai. Bajée keu watée jabatan Khulafaur Rasyidin. Sai ngon ureuëng sampôh broh kanto camat ngon kanto bupati, mantong, ka nyoe nan tu. Jih ubena kan tingkat presiden, ubena ureuëng Islam, droeneuh nyan segala-gala. Tapi bajée 24 seulampai. Watée neudiak u nanggroe Yaman, karena keuleudée han jeuet tagiduek dua, sidroe ureuëng sidroe ka keuh di janjan neuhue lé, geuyue lé lamiet. Miseue 5 kilo ka neujak lamiet. Yue duek lamiet ateueh, neuhue lé droeneuh nyan. Paih tamong lam kota Yaman, giliran droeneuh nyan hue neuhue laju. Di ureuëng nanggroe Yaman, abéh uh nanggroe jih lamiet sangkan nyan Amirul Mukminin. Barô soe teupeue ai buan mudah neuklik Abu Mudah. Amirul Mukminin, geuphom peugah meunan ureuëng keu jih. Hak lôn. Meunyoe ka jikot sakét, meunyoe geutanyoe kota. Kerbau punya susu, lembu punya nama, ka hanjeuet. Geutanyoe murit, waalaikumsalam. Geutanyoe Amirul Mukminin nyan jih, jih jak cong jaroe, kan jikot sakét. Geutanyoe tamong keunan, nyan peduli dalam niat tu. Ha, nyang keuh nyang ban ikhlas. Jika nyang ban, keunong dek larang nyan. Hana masalah. Wan teubiet Abu Mudah neuklik Abu Mudah. Oh min, hai manusia, peue ka peugét nyan lamiet Sayyidina Amirul Mukminin. Nyoe Amirul Mukminin. Hah? Tika baru teukepak di ureuëng tu. Nah, geutanyoe meunan. Nyan kheun ikhlas. Nyang ban ikhlas. Sayyidina Umar. Sayyidina Umar neujak malam hana neuéh. Jadi neuéh. Hana pakai pengawal pih, neuéh. Lala na wahai nan deungon, nyang bari meunan di ateueh presiden. Nyang ditanyoe jeuet keu dengki mantong. Ya? Han jeuet lé tanya kan. Beukeubeuet bak pak keupala ngon na. Nyoe tateumeung teungoh meunan ni lah kan wahai nan. Ka. Neujak jula malam ka nyan ka watée nyan. Neujak saboh rumoh. Seurata neujak raun ubé nan nyang keunan. Neukalon teuk ureuëng teungoh teumeunak. Cuma rumoh inong bet. Nyan su nyan, neujak keunan. Teungoh khi nyang meunyoe basa geutanyoe bukan khi nyang teumeunak. Trok Saidina Umar neupeurati biet-biet. Teungoh serius that, teungoh ical keutat that. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Alai peue na beurita mi?" "Ah, peue beurita mi? Kan Umar teungoh mubuet, jih bak mita meunan-meunan. Ah, kée nyang meunteng paneng. Jih bak mita meunan-meunan, tée hakim. Jih bak mita meunan-meunan, lakée kon nyang maté. Jih bak mita meunan-meunan, kée nyang marat-marit, diek meuuroe-uroe." Tapi kheun bak droe geuh, tanyoe na, nyang tanyoe na seunang tu nyan. Laén bak nyai lé tajeueng droe tu. Nyan duek gét bok geutanyoe. Singoh. Na hidup beungèh. Ya. Ya, meunyoe tanyoe pantang jih caci-caci kan jeuet lé ojô lé. Nyang beuet duek gét geutanyoe reuncana, nyang nan. Singoh ya ba gandom keudroe sinoe, neucok lé sahabat. Ulèe lôn nyang salah. Saidina Umar neuboh ureueng kritik. Ngeupah, kamoe hana meuteumé. Ka nyang gét, nyang gét hana payah droeneuh jak kritik. Nyang salah, neudeungoe haba lôn, bèk neubeungèh keu jih. Neupeutrok bak lôn supaya tapeugét perubahan. Bèk neupeugah keu jih, neujak poh jih bèk. Meunyoe na haba nyang jipeugah keu lôn, nyang neudeungoe beugét, neuba bak lôn. Peue tujuan? Ingin dirubah, mangat jih tapeurbaiki. Geutanyoe tadeungoe, tayue deungoe, boleh ente beuna, mangat jeuet takue-takue jih kan. Ya. Jadi, nyan keuh geukheun ikhlas. Ha. Dah han ék tingkat nyan geutanyoe, teugala buet bèk meukhianat gob, kan nyan. Nyang jeuet na han ék tatheun, tapi nyang buet nyang meukhianat gob bèk, biar jeuet. Nyan kan, jadi meunyoe ka tateupeue nyan inoe ngon faedah tabeuet, tahindar teuk bacut-bacut. Ban Nabi, "Al-hasadu ya'kulul hasanat, kama ta'kulul hatab." Dengki nyoe ék jipeuhabéh amal geutanyoe. Lagèe apui ék jipeuhabéh kayèe tho. Meunyoe meunan, nyan keuh ban takalon lagèe nyan supaya mangat lé na tanyoe. Tausaha bacut-bacut, bacut-bacut. Nyan. Jadi, ngon nyan sumber seulamat. Ya. Memang dum na sahabat, dum Nabi, cit han ék. Tapi geutanyoe ngon tabeuet ileumèe nyoe, cit ka tarah bacut-bacut, bacut-bacut. Keuban ka tamui terarah, ka berbeda sifat geutanyoe. Ya. Tapi meunyoe lam masuk, lagèe tapeugah, nyan, droen peugah lagèe preman teungku, nyan mantong that basa, enteuk takalon nyan, enteuk takalon lam TV, takalon buet, takalon nyan, hana teuteungoh cok lé puan Kristen, puan Islam. Kan nyan Ka mantong that, mantong gèt that preman keuh, mantong leukeue gèt nyan. Nyan, nyan duek tingkat. Takalon buet, takalon marit. Nyan ban berbahaya. Jeuet, tiep-tiep sesuatu binasa keucuali ureueng alim. Nyoe ureueng alim pih mantong binasa keucuali amil. Nyoe amil pih mantong binasa keucuali ikhlas. Kiban nyang ikhlas, jih keuh pandangan nyoe sahabat, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, nyan ban ureueng ikhlas. Enteuk caci droeneuh nyan, hana seuet prok neuh. Neuyue pita lom ureueng tamita neuboh intel. Nyang gèt bèk peugah, hana payah peugah. Nyang lôn boh intel nyoe keu gata, tamita pat nyang keusalahan ipeugah keu lôn, tapuwoe bacut bèk tajak ilang ngaji. Tapuwoe nyang beurita keu lôn, supaya lôn na ka na salah nyan mangat lôn lupat taubat. Meunyoe hana teubeutôi ureueng-ureueng nyang lagèe nyan, pakriban lôn taubat, hana lôn teupeue na salah. Nyan intel Saidina Umar, intel geutanyoe kan ka meunan. Intelijen geutanyoe. Watèe neupeugah lé Rasulullah, nyan Umar nyan, jeuet peubuet maksiet sigala-gala, geupeumeu'ah mandum lé Allah. Meunyoe geutanyoe kon jadeh tapeubuet, Saidina Umar neuklik. Nyoe Saidina Abu Bakar neuklik. Watèe geupeugah geupujoe lé Rasulullah dum nan lagèe-lagèe nyan, neuklik. Watèe cari Abu Daud lagèe nyan, hana beungèh keu ureueng nyan. Ya, nyan kheun ikhlas. Ya. Cuman faedah tabeuet nyoe memang nyang ata nyan han ék, tapi geutanyoe ka, insya Allah ka tarah droe bacut-bacut berbeda lah ngon ureueng hana beuet laju. Meuwih-wih teuk geutanyoe takalon le salah teuh, takui na salah, nyan keuneuk göt. Sigoe-goe geutanyoe na salah, takui na salah. Ya, ka taarah bacut-bacut, bacut-bacut. Kan nyan teuk tapeugleh harta, cara bèk-bèk keunong nyang hareuem. Kan nyan bèk meurisiko teuh. Kan cukup, ya, alhamdulillah that-that. Ha, berbeda that-that ngon ureueng hana pakat beuet bunoe. Segala hal meunan berbeda. Ha, jeuet takalon walaupun dit geutanyoe dalam tiep-tiep Jumat na tapeugah, lheueh nyan na taikot pala ilom, jadi terarah. Ya. Mudah-mudahan bak tilon sang, wah, tapeuset nyoe lé. Na nilai ilom.